Timor Gap, empreza públika, asina kontratu ho empreza HTS Exploration, hodi halo perfurasaun ba mina no gás iha munisípiu Viqueque. Sesta semana ne'e Timor Gap asina akordu ho empreza husi Kazakistaun, HTS Exploration Ltd, hodi halo perfurasaun ba mina no gás iha bloku F, ne'ebé lokaliza iha munisípiu Viqueque. Prezidente Timor Gap hateten sei kolabora no suporta ho ativu iha parte tékniku ba empreza HTS Exploration Ltd, ne'ebé sei foka liu ba parte perfurasaun mina no gás. Servisu besik liu ho ami-nia parseiru foun, HTS ka HTS, husi Kazakistaun. Servisu ne'ebé maka atu halo mai mak foka liu ba iha seismik ho halo karik depois de seismik halo perfurasaun. Mas ida-ne'e, hanesan ohin sira-ne'e ami-nia partisipasaun ne'ebé ami sei suporta ativu tebetebes liuliu husi parte téknika nian, mas husi, em termos de finanseiru, Timor Gap sei la tau. Prezidente Autoridade Nasionál Petróleu, Gualdino do Carmo da Silva hateten, kontratu ne'ebé iha empreza Timor Gap ho nia parseira HTS Exploration Ltd sei kontinua halo negósiu atu finaliza akordu ne'ebé hanesan intersaun, koordenasaun, operasaun no implementasaun ne'ebé detallu tuir kritéria kontratu ne'ebé hahú husi peskiza to'o nia determinasaun. Tuir ita-nia lei, partisipasaun Estadu nian, liuhusi ita-nia kompañia estatál, ne'e obrigatóriu ba investór sira husi rai-liur. I hafoin da asinatura, iha negosiasaun, iha tempu lubuk ida, ne'ebé maka kulmina ho ohin, ita asiste asinatura entrada Timor Gap nian ba iha kontratu ne'e formalmente. Ho partisipasaun 10%. Durante peskiza, ka iha inglés bolu dehan exploration, ne'e Timor Gap sei la tau osan. Kerit katak sira mak kobre hotu, operadór sira mak kobre. Kuandu komersializasaun iha ona, katak konfirma ona iha komersiál atu hetan duni ona mina ka gás ne'ebé maka ho kuantidade komersiál atu dezenvolve, ida-ne'e mós parte rua sei negosia, tuir, sei negosia atu nune'e kona-ba responsabilidade Timor Gap nian iha partisipasaun ne'e, iha kontratu ne'e. Asinatura kontratu ne'e fahe produsaun liuhusi peskiza iha área rai-maran, iha bloku F, iha área Viqueque, ne'ebé ninia luan kilómetru kuadradu 884.45, ne'ebé kompostu husi suku 26, husi postu administrativu haat, hanesan Ossu, Uatulari, Uatucarbau no Viqueque. Juliana Maria, Dilma Suzeti, GMN.